Yes o, yes o, na true say Chioma and Davido Assurance don come back together. The information wey e come out for our popular blogger mouth today dey talk say Davido papa don finally call Davido to order. Davido father, the billionaire wey una know, e don call his son Davido come him house, say make Davido come see am. According to the news, dem say Davido papa call Davido, come tell Davido say, "Davido, my son, I dey part of your children life since, no problem. E get the girl wey you carry come meet me for my office, tell me say you love so much, no be because say she get belle. Say, but na this girl you like to live all your life with. Where is that girl, Chioma?" Na there Papa Davido come tell Davido say make e go bring that girl come for am. And before e go bring that girl come for am, make Davido search him mind well well if na Chioma e be say e wan marry. Davido come comot go house o. Davido come go think am well well. E come come back to the father say na Chioma na im wan marry. But my people, as una know say Chioma and Davido come break up that time after telling her assurance, after engagement wey e be fiancé, wey everybody for Nigeria dey wait for wedding day, e no come happen. Now, as me and una dey talk so, according to the news and information, una know say Nigerians people dem dey see road well well. Nigerians dem dey look into people family pass their own problem. Nigeria don look Davido and Chioma, come find out say Davido and Chioma dey spend too much time together these days. Dem come still find out now say Davido dey always dey spend time with Ifeanyi, the pikin wey be say Chioma born for am, too much these days. And the rumour come still come out, come talk say Davido papa come tell Davido say na Chioma him want make e marry. He no dey put mouth for him matter before. He no dey talk to him pikin for everything wey pikin dey do. Say but him don look Chioma up and down. Say na Chioma be the girl wey him be say him choose for his son to marry. Now make I tell una the reason why. If you notice and you know well well, if you dey follow Davido and Chioma matter for social media, my people, listen. As this rumour go round reach say Chioma and Davido don break up, you don ever see am wey be say Chioma come out for social media come talk about their relationship? No. Chioma never one day carry anything wey Davido do am put for social media. One day, Chioma never try am. Indeed, pikin wey be say mama and papa train, you dey know am. Chioma, me mama and im papa dey train am well well. Chioma na very disciplined pikin and Chioma na very good girl. And na only Chioma go fit handle Davido. All this waka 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 wey Davido dey waka, Chioma still dey there dey wait for am. Na that thing na im papa Davido see. Dem say wetin old person sit down dey see, you wey be small pikin, you climb up the tree, you no go see am. Before Davido papa go call Davido say, that girl wey you promise me say na you wan marry, the girl wey you talk say na you love, out of all your girlfriends, you never carry anybody come house once. Na only one person you don carry come give me, and that person wey you carry come give me na be Chioma, and na that girl I want, and na that girl you go marry. My people, na so Nigeria come dey talk say Davido papa dey force Davido to marry Chioma. The man say no be force, na wetin e pikin tell am. Maybe e pikin dey carried away as usual. make am wan leave this girl. If you look Chioma well well, Chioma carry front, e get breast. If you look e back, e back balance, nyash dey. She come fine, she come sabi cook, and she come get good character. Hey, my people, tell me wetin you dey find for woman wey no dey. E carry back, e carry front, e fine, e get good character, and she come sabi cook join am. So na the perfect woman. That insurance wey Davido sing that time, Davido no put something for mouth sing am. E know wetin he dey talk when he say na insurance. So my people, according to the rumor and the news, make una sit down dey watch o. Very very soon, wedding go knock for una door. The whole Nigerians go gather come witness Chioma and Davido marriage. Because this one wey be say Papa Davido don chook mouth for this matter. This one wey e don call e pikin to order, say this one na the girl wey wan you marry. And my people, make una no forget, according to the news, dem say the family wey Chioma from come out, say na very good family. Na family wey be say their pikin, their children dey well brought up and dem dey stay for husband house. Say im papa and im mama no be troublemaker at all. So my people, if Davido marry Chioma, I no think say Davido make any mistake of marrying Chioma. If dem dey say somebody dey like somebody well well, me personally, I like that girl wey dem dey call Chioma, because I go tell una the reason why I actually like that girl. If anything dey happen for all these celebrity dem, you go see am before anything, the girl don come out for Instagram, begin dey write things, dey talk things about e boyfriend or e fiancé. But since wey all this rumor dey go on, say Davido don abandon Chioma, Davido don do this, this girl never say one word about Davido one day. Na so some husband and wife be. You go see some women now, any small thing, dem don carry their husband secret, carry am put for social media, begin dey narrate the man everywhere. You go know say that woman no be good person. But any woman wey sabi hide the husband secret, wey sabi cover her husband, anything wey husband do, you no go hear am for anybody mouth. You go know say yes, that person na wife material. You see all those women wey dey too dey talk, wey dey insult their husband, even for public, no respect. Any small thing, dem don carry am go social media. Those kind one dey hard o. So my people, if una ask me the decision wey Davido papa make today or e take for his son, no be bad one at all. The man know wetin good for his son. That's why e papa call am to order, say, "My son Davido, no forget the promise wey you give Chioma." So my people, make una tell me wetin una think about this video. I go leave una for here. So make we dey look forward to Chioma and Davido marriage. Una know how we dey do am. Okay, my people, una know who dey talk now. Na una girl Ada Universe TV. As we dey do am here now, if you never subscribe, hit that button wey dey say subscribe. If you don already subscribe before, I say thank you. God Almighty go bless una for me. No forget to dey press the like button and the notification button. So anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go come see am. And no forget to dey join us on my Facebook page wey dey call Sonia Talk and Go. See, dey follow me, dey share my video.